Я рада вітаць усіх па той бок экрана. Спадзяюся, вы апынуліся побач не выпадкова. А дакладна ведаеце, што наперадзе нас з вами чакае новае цікавае падарожжа. Як адбудаваць уласную хаціну? Бярвенца за бярвенцам, цагліна за цаглінай. Пасля удыхнуць у дом жыццё, напоўніўшы яго гучаннем галасоў, сваімі унікальнымі утульнымі рэчамі, любоўю і клопатам пра тых, хто побач. Тых, дзякуючы каму, вяртаючыся здалёк, адчуваеш: я дома. Мы ствараем свой уласны будынак. Кіруемся ў фальклорна-гістарычную экспедыцыю. Яе парадкавы нумар 711. Не марнуем часу, рушым разам наперад у мінулае краіны. Яшчэ месяц не сышоў, а да мяне кум прыйшоў. Толькі з хаты сабралась, а тут мата любоў. Толькі з хаты сабралась, а тут надо любоў. Ой, доля моя, люблю, моя, любы сонце народы, такі гарны я, любы сонце народы, такі гарны я. З печы выцягла бабуся важного карася. Сердце выскочить хочет, раскраснелась уся. Сердце выскочить не хочет, раскраснелась уся. Ой, доля моя, люблю, моя, любы сонце народы, такі гарны, як я, любы сонце народы, такі гарны, як я. Я налью ему 100 грамм, целовать не дам, а яшчэ чаго я хочу, догадайся ты сам. А яшчэ чаго я хочу, догадайся ты сам. Ой, доля моя, люблю, моя, любы сонце народы, такі гарны, як я, любы сонце народы, такі гарны, як я. Миловались на зары, стало видно дворы. Уцякай я додому, чалавек жа на двары. Уцякай мне додому, чалавек жа на двары. Ой, доля моя, люблю, моя, любы сонце народы, такі гарны, як я. Ой, доля моя, люблю, моя, любы сонце народы, такі гарны, як я. Ой, доля моя, люблю, моя, любы сонце народы, такі гарны, як я. Любы сонце народы, такі гарны, як я. А мы зноўку напоўніцу скарыстоўваем магчымасць рухацца ў прасторы. 227 кіламетраў за плячыма. Найперш прыехалі ў Жыткавічы на Гомельшчыну. Тут будзем слухаць спевы народнага калектыву аматарскай творчасці «Святліца». Нясуць святло ў навакольны свет людзі сталага веку. Дзякуючы народнай песні і яны, усе наўкол назапашваюць неабходную энергію, маюць магчымасць душэўна бавіць час, адчуваць: жыццё працягваецца. Ну а мы давайте завітаем у студыю гуказапісу, каб даведацца, на кім сёння пачэсная місія па адраджэнні толькі пачутыя песні. Гэта кампазітар Сяргей Сухамлін і спявачка Ірына Раманоўская. Вітаю, Аксана, вітаю ўсіх, хто бавіць гэты час разам з намі з праграмай «Наперад у мінулае». Ці могуць бацькі ўплываць на лёс свайго дзіцяці? Не ведаю, у меня не атрымалася, а у вас? А як у нашай артысткі, зараз даведаемся разам з вами. Традыцыйна не толькі паслухаем, але і ўсё ўбачым на свае вочы. Наперад, сябры. Ирина, добрый день. Добрый день. Очень рад тебя видеть в нашей студии с твоим звонким голосом. Надеюсь, ты его взяла с собой, как всегда. Не, конечно, обязательно. Вот у нас с тобой песня, которая, ну, я думаю, что тебе она очень близка. Но все-таки меня интересует, есть ли у тебя какие-то планы на ее исполнение, или это будет традиционное твое исполнение? Мне очень близок этот стиль, и я очень рада, что меня выбрали, чтобы исполнить эту песню. Песня выбрала тебя, Ирина. Песня выбрала меня, чтобы ее исполнить, а понравилась она мне тем, что у нее очень тонкий юмор, я бы сказала. Песен такого плана я слышала много, занимаясь фольклором, но для меня она была новой. И вот это меня как бы и привлекло в ней. Захотелось тоже ее исполнить, а тем более слушая ту солистку, которая ее представляла. Хорошо, я надеюсь, что эту песню ты наполнишь своим искристым голосом и задором. Обязательно. Ірына Рамановская, спявачка, педагог па вакалу, магістр педагагічных навук. З 2023 года з'яўляецца кіраўніком заслужанага аматарскага калектыву Беларусі фальклорна-этнаграфічнага ансамбля «Неруш» БДУ, жанчына года і педагог года. Чарачку гарэлкі. Каб мне чарачку гарэлкі, каб мне чарачку гарэлкі, я бы п'яна не ўпілася, я бы п'яна не ўпілася, пайшла по лугу гуляці, пайшла по лугу гуляці, траўку мураўку таптаці, траўку мураўку таптаці. Из-за лесу гаю ветер повевает, до моей криницы вода прибывает. До моей криницы вода прибывает. Прибывает вода еще луговая, кому ж ты досталась така молодая? Кому ж ты досталась така молодая? Ой, ты рекрутоньку и холодную воду, забудь, рекрутоньку, хорошую роду. Забудь, рекрутоньку, хорошую роду. Я не буду пить, и вода луговая, не могу забыть, что ты молодая. Не могу забыть, что ты молодая. Ой, ты, мати, мати, детеринла мати, ой, скажи мне, мати, где счастья шукать? Ой, скажи мне, мати, где счастья шукать? Ой, не треба доню терину ламати, щастя прийде само, не треба шукать. Щастя прийде само, не треба шукать. Вось і першы прыпынак у нашых вандроўках: Барысаў, дом сядзіба, цяпер музей, а ў другой палове 19, пачатку 20 стагоддзяў тут жыў і працаваў Іван Каладзеў, гісторык, даследчык края па айчыннай вайне 1812 года. Менавіта ён сабраў самую вялікую калекцыю па Наполеоніцы. Пасля ягонай смерці жонка перадала большую частку унікальнага збору ў маскоўскі музей. Тым не менш, у барысаўскім доме сядзібе, дзе адноўлены інтэр'еры канца 19 стагоддзя, можна ўбачыць цікавыя экспанаты: кнігі, фотакопіі карцін, гравюр, архіўных здымкаў і багата іншага. У залах размешчаныя калекцыі пра вайну 12 года, галерэя мастакоў, сувенірная лаўка тутэйшых майстроў. Як сведчылі сучаснікі, Каладзееў быў надзвычай дзейны і энергічны чалавек, які не толькі павялічыў бацькоўскую спадчыну, але і стаў мільянерам. Ці было лето, ці не бывало, маці гуляць і не пускала. Маці гуляць і не пускала, да ў камароньку замукала. А ў камароньцы акенечко, мне ж на вуліцу відненечко. Ой, там у лузе под вербою стояли кони над водою. Ой, треба сесть и поехать, и славное село отведать. Славное село Семурадцы, ой, там улицы широкие, ой, там улицы широкие, ой, там девочки высокие. У их головоньки, як маковоньки, вони щебечуть, як ластовоньки. Ці було лето, ці не бывало, маці гулять і не пускала. З поўдня будзем трымаць кірунак на паўночны ўсход. Варта праехаць 240 кіламетраў ад Мінска, каб трапіць у раённы цэнтр Дуброўна Віцебскай вобласці. Там нас зачакаліся дзяўчаты і кабеты з народнага фальклорнага ансамбля «Кудзеліца». Калектыў дорыць людзям старадаўнія песні, танцы, гульні, абрады, звычаі, казкі, паданні, набытыя ад носьбітаў фальклору падчас этнаграфічных экспедыцый па родным краі. Нездарма дэвіз ансамбля «Зберажом спадчыну нашых продкаў». Мяркую, ім могуць скарыстацца і творцы ў нашай студыі гуказапісу. Давайте завітаем да кампазітара Сяргея Сухамліна і спявачкі ды педагога Ірыны Раманоўскай. Очень важно в сильную долю здесь акцентики. Я налью йому 100 грам, целователечко дам. А яшчэ чаго я хочу, дагадайся, куме, сам. А яшчэ чаго я хочу, дагадайся, куме, сам. Спасибо большое, Ирина. Все так, как я и ожидал. Задора достаточно. Искрится песня с твоим голосом, как положено. Послушай, у тебя такая интересная карьера. Я даже немножко стесняюсь говорить. Но ты хотела стать, как правильно, мотальщицей? Мотальщицей. Мотальщицей, вот. А мама тебя отправила на сцену. Да. Я так понимаю, что именно мама повлияла на то, что ты стала певицей. Как так получилось? Я была круглой отличницей в школе. И так сложились обстоятельства по окончании школы, что я резко передумала поступать, а вообще мечтала быть учителем, так же, как мой дедушка, как моя мама. И разочаровалась в профессии учителя. Подала документы в училище легкой промышленности на профессию мотальщица и уехала домой ждать 1 сентября. Но каким-то чудесным образом в почтовом ящике оказалось письмо, приглашение из Могилевского колледжа искусств. Тогда это было культпросветучилище. И мои родители просто уговорили меня поехать поступать туда. И потом я так влюбилась в свою профессию, что я закончила еще институт культуры после этого, и потом еще закончила магистратуру. В общем, и сейчас очень люблю свою профессию. Ну что ж, спасибо большое маме за то, что мама не дала тебе свернуть с нужного пути, с пути артиста, с пути сцены. Спасибо. Ну а мы с тобой продолжаем записывать нашу песню, которую мы сегодня подарим нашим зрителям. Каля кузні шла, вугалёк знайшла. Каля кузні шла, вугалёк знайшла. Любі мяне, кавалёк, дам табе вугалёк. Любі мяне, кавалёк, дам табе вугалёк. Выганяй, маці, каваля з хаты. Выганяй, маці, каваля з хаты. Бо каваль малады хоча начаваць. Бо каваль малады хоча начаваць. Выделывала, выговаривала, выделывала, выговаривала, против милого стояла, разговаривала, против милого стояла, разговаривала. Ой, мамка моя, кто коморы шепча, ой, мамка моя, кто коморы шепча, ой, доня моя, хоть сметану хлеща, ой, доня моя, хоть сметану хлеща, ой, доня моя, я гороху хочу, ой, доня моя, я гороху хочу, чакай, доня моя, покуль намолочу, чакай, доня моя, покуль намолочу. Выделывала, выговаривала, выделывала, выговаривала, против милого стояла, разговаривала, против милого стояла, разговаривала. Посылала меня мать по белую глину, посылала меня мать по белую глину, я ж ей принесла малую дятину, я ж ей принесла малую дятину. Это тебе, мамка, ты за твою муку, это тебе, мамка, ты за твою муку, колыхала мяне, колыши внуку, колыхала мяне, колыши внуку. Выделывала, выговаривала, выделывала, выговаривала, против милого стояла, разговаривала, против милого стояла, разговаривала. Во! А цяпер мы ў адным з улюбёных месцаў усіх закаханых Барысава. Ваданапорная вежа, пабудаваная ў 1927 годзе па праекту сусветна вядомага інжынера Уладзіміра Шухова. Вежы былі неабходныя для абслугоўвання чыгункі, але паколькі цагляныя былі дарагімі і складанымі ў пабудове, то інжынер-вынаходнік прапанаваў больш танны, але гэткі ж трывалы варыянт — гіпербалоідныя металічныя канструкцыі, замацаваныя не зваркай, а клёпкамі. З 200 гіпербалоідаў, што існавалі ў СССР, на дадзены момант захавалася толькі 11. Самы вядомы — шабалаўская тэлевежа. У нашай краіне маецца яшчэ адна такая канструкцыя на Віцебшчыне. Вытанчаная шухаўская вежа, што мае ў вышыню каля 27 метраў, доўгі час з'яўлялася дамінантай правабярэжнай часткі горада. Яна архітэктурны помнік Барысава. Там на горочку, на пригорочку торговала, продавала стара баба ложки. Я и богу ложки, попажуся ложки, перешуся ложки. Ох! Откуль А цяпер мы традыцыйна надамо новае відэаўвасабленне песні, што была намі створаная на самым пачатку праекта. Алёна Ланская «Ой да гуслі ударылі» у рубрыцы «Простыя песні». Ой, да гусли ударили, ой, да гусли ударили, ой, ударили, ударили, ой, ударили, ударили. Да про мяне младу баяли, да про мяне младу баяли, ой, баяли, баяли, ой, баяли, баяли. Ай-яй-яй, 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 ай-яй-яй. Гусли ударили, да про мяне баяли. Ай-яй-яй, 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 ай-яй-яй. Гусли ударили, да про мяне баяли. Каб у мяне младай муж раўніў, каб у мяне младай муж раўніў, а на вуліцу не пусціў, а на вуліцу не пусціў, а хоць пусціць прыкажа, а хоць пусціць прыкажа, гуляй, міла, да пары, да вячэрні, да зары. Ай-яй-яй, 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 ай-яй-яй. Гусли ударили, да про мяне баяли. Ай-яй-яй, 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 ай-яй-яй. Гусли ударили, да про мяне баяли. Да вячэрняе, да зары, а як зоронька занялась, а я млада успомнила, краватушка рыпнула, ты плетка пикнула, ой, да гусли ударили, ой, ударили, ударили, да про мяне младу баяли. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй, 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 ай-яй-яй. Гусли ударили, да про мяне баяли. Ай-яй-яй, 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 ай-яй-яй. Гусли ударили, да про мяне баяли. Вяртаемся ў студыю, але праз пэўны час вандроўка працягнецца. Паедзем у Аздзяцічы Барысаўскага раёна, а гэта 112 кіламетраў ад цэнтра краіны. Народны фальклорны ансамбль «Лаўнічанка» дазволіць нам паглыбіцца ў свет песень, што некалі спявалі бабулі, бадай па ўсіх кутках нашай краіны. Менавіта іх калектыў выконвае на самых розных музычных формах. Але пакуль нам варта зазірнуць у студыю гуказапісу. Там самааддана працуюць над новым аздабленнем народнай песні кампазітар Сяргей Сухамлін і кіраўнік ансамбля «Неруш» Ірына Раманоўская. Миловались до зары, стало видно на дворы. Утікай, куме, додому. Да, поиграем немножко, немножко актерства. Утекай, куме, додому. И на коду что-нибудь, да, пролонгируем какую-нибудь нотку там. И доля моя, люблю, кум моя, ён высокий, чернобровый, такий гарний, як я. Ирина, вот почти мы и закончили записывать. Ну, поставь какую-нибудь финальную жирную точку в том стиле, в котором мы тебя любим. Ирина, я знаю, что в твоей жизни ты оказалась в ипостаси спасателя. Расскажи нам, как это было. Я имела опыт работы плавруком в пионерском лагере. Но, слава богу, можно сказать, я плавруком просто числилась. А вторая история – это у меня на родине течет речка Птичь, и, приезжая туда на каникулы, я часто хожу, плаваю, купаюсь, загораю. Я плыву и вижу, что тонет ребенок. Один, а второй рядом. Сообразила, что нужно быстренько детей этих хватать и вытаскивать на берег. Я их спасла. Вот до сих пор родители мне благодарны за то, что я спасла этих двоих детей. Мы тебе тоже благодарны за то, что ты спасла двух белорусов, которые, безусловно, вырастут, станут хорошими людьми для нашей Родины. А мы с тобой завершаем, финализируем нашу с тобой песню. Давай поставим какую-нибудь точечку. Стоїть уже сотні годов. Живі, живі, сорока, живи і расцвітай. Край зямлі беларускай, наш зяцельскі край. Край зямлі беларускай, наш зяцельскі край. Жыве народ працавіты, лаві, засявае і жне. У працы заўсёды руплівы, і песні спявае свае. Жыві, жыві, сарока, жыві і расцвітай. Край зямлі беларускай, наш зяцельскі край. Край зямлі беларускай, наш зяцельскі край. Шануе родную мову, шануе звычаі свае. Песні пяе лаўнічанка, калініца песні пяе. Жыві, жыві, сарока, жыві і расцвітай. Край зямлі беларускай, наш зяцельскі край. Кожны з нас у маленстве браў нажніцы і выразаў карункавыя сняжынкі. Рызыкну выказаць меркаванне, што гэта прачынаецца генетычная памяць. Пра мастацтва выцінанкі ў рубрыцы «Простыя рэчы». Цяпер Крысціна Труханавец займаецца улюбёнай справай у азяранскім доме рамёстваў. Яна майстрыца ствараць нажніцамі з паперы сапраўдную прыгажосць. Ад сваіх бабуль, што ткалі, вышывалі, набыла яна прагу да стварэння цудаў сваімі рукамі. Я с детства в творчестве. Мне это все нравилось. Я любила за этим всем наблюдать. Мне нравились вот эти вот узоры. Праўда, адвучыўшыся ў школе, Крысціна яшчэ не ведала, з чым дакладна звязаць жыццё. Я поступала на инкрустатора, соломоплетельщика. Но в процессе обучения нас знакомили с разными видами творчества. И вот меня зацепила вытинанка. Мне понравились вот эти вот ажурные такие узорчики, вот эта вот легкость. Пасля размеркавання ў 2010 годзе Крысціна Труханавец і трапіла ў азяранскі дом рамёстваў. Я все-таки выбрала свой путь, который связан с вытинанкой. Так как у нас в районе этот вид не распространен, я решила обучать детей и сама в этом творчестве развиваться. Крысціна знаёмілася з даўнішнімі ўзорамі, натхнялася малюнкамі, арнаментамі тканых вырабаў. Меня и природа вдохновляет, наша белорусская. И вот наши белорусские узоры, вот эти вот традиционные, которые имеют какие-то значения. Вот, допустим, сейчас я работаю над работой с символом огня. Это символ жизни, это символ семейного очага. Выцінанка раней — гэта даступны нашым продкам спосаб упрыгожваць прастору вакол сябе. Они украшали окна, делали различные салфетки. Также угол, где находились иконы, они тоже украшали вытинанкой. Крысціна Юр'еўна збірае вакол сябе юных выхаванцаў, каб перадаць ім уменне іх бабуль. Выснова такая: нашыя продкі, нягледзячы на цяжкую будзённую працу, валодалі адчуваннем прыгожага і як маглі, рабілі сваю хатнюю прастору больш эстэтычнай, каб было чым пацешыць вока. Играй, гармоник, веселей, веселей, наших ножек не жалей, не жалей, наши ножки не болят, не болят, я мы хочет погулять, погулять. Ой, мамочка, не зря вчерашки ты домой принесла. Будешь и мне до Янки ходить, будешь ее мне крапче любить. Ой, мамочка, не зря ты на улицу раненько шла, бо я на твою беду, беду, кавалера приведу, приведу. А в городе качаны родят, а до меня казаки ходят. Ой, растите, качаны, гостей, ой, ходите, казаки, чаще. Ночка темная, ночь невидная, головка моя невесомая. Эх, с кем за ночку спать, с кем же размовлять, далеко, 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 милый от меня. С кем за ночку спать, с кем же размовлять, далеко, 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 милый от меня. Далеко, далеко, милый от меня. У чужой сторонцы не близко ко мне. Стоит над рукой, махая рукой. Мила, милая моя, перейди сюда. Стоит над рукой, махая рукой. Мила, милая моя, перейди сюда. Милая моя, перейди сюда. Стою над рекой, студена вода. Ночка темная, ночь невидная, ты моя голубка, прилети ко мне. Ночка темная, ночь невидная, ты моя голубка, прилети ко мне. Надо перейти, берег найти. Студена вода, глубоко река. Эх, берег ты нашла, ладошка тонка. Искатилась и напилась. Берег ты нашла, ладошка тонка. Искатилась. Ирина, закончилась наша запись. Спасибо тебе большое. Я был, как всегда, приятно удивлен твоему мышлению, твоему вокалу, твоей способности делать песню живой. Какие впечатления у тебя остались? Самые светлые впечатления от работы с этой песней, от работы в этой команде. И я хочу сказать большое спасибо коллективу «Светлица» Житковичского района. Еще и с точки зрения той, что я тоже являюсь уроженкой Гомельской области. Это мои земляки. Приятно иметь дело со своими земляками. Спасибо большое. Надеюсь, земляки обязательно тебя увидят и будут гордиться тем, что ты тоже их землячка. Спасибо тебе большое. Ждем тебя еще. Успехов тебе на сцене и в жизни. Застаецца ў мінулым працэс стварэння новай афарбоўкі для народнай песні. Зрэшты, як і нашая супольная вандроўка па розных кутках краіны. Давайте ацэнім, як з гэтага моманту будзе гучаць інтрыгуючая гісторыя пра стасункі з кумам у выкананні кіраўніка фальклорна-этнаграфічнага ансамбля «Неруш» Ірыны Рамановскай. Я ж традыцыйна прызначаю новае спатканне праз тыдзень. Паедзем у Чэрнічы Жыткавіцкага раёна на хрэсьбіны. І, канешне, усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Яшчэ месяц не ўзышоў, а да мяне кум прыйшоў. Толькі спатанькі сабралась, а тут на табе любоў. Толькі спатанькі сабралась, а тут на табе любоў. Ой, доля моя, люблю, кумая, ён высокі, чорнабровы, такі гарны, як я. Ён высокі, чорнабровы, такі гарны, як я. З печы выцягла гуся, да жирного карася. Сердце выскочить і хоче, раскраснелася уся. Сердце выскочить і хоче, раскраснелася уся. Ой, доля моя, люблю, кумая, ён высокі, чорнобровы, такі гарны, як я. Ён высокі, чорнобровы, такі гарны, як я. Я налью ему 100 грамм, целовать телечко дам. А яшчэ чаго я хочу, догадайся, куме, сам. А яшчэ чаго я хочу, догадайся, куме, сам. Ой, доля моя, люблю, кумая, ён высокі, чорнобровы, такі гарны, як я. Ён высокі, чорнобровы,